Khulumbaikha joto rangchakni takhuk tei bukhuksong. Ang norokni Kok Sanai Entertainment YouTube channel. Norokni bagwi haino hai belai nangkukmani koktwma tubui phaikha. Norok tini bo o video no first to last nainani bagwi chaitok laidi. Video no kitsa phano skip ta khaidi. Tinini o video no norok skip khai rikha hinkhe le norok adang madang bujinai plus adang madang sawi maya wngwi thanai. Hinkhe aboni bagwino ang norokno first of all jotono no koinani muchungo, o video no jodi no norok nai tongkha hinkhe, hai khe ba nugwi tongkha hinkhe first to last nainani bagwi norok chaitok laidi. Hinkhe phaidi tinini o video no chengwi se rwlaiano. Hinkhe ang tini o video tubui phaimani main mudda hinkhe norok jotono khwnabai khena sal kisisa swkang bukhuk Elisa Debbarma hostel o kotok soroi thwio hwnmani o kokrokno to norok jotono sai manbai khena tei jotono khwnabai khena haya da. Hinkhe kwbangma YouTuber rokno o Elisa kotok soroi thwimani kokrokno twi video rilaikha tei salaikha. Phiyaba ang swnamya hwnwi tongmani. Hinkhe ang onek din naisigwi tongkha tei khwnawi tongkha. Hinkhe ang bo tini kaisa kainwi phano sasiwano hwnwi se tini o video chini bukhuk Elisa Debbarmani kokno twiwi ang tini o video tubui phaio. Norok nukhuna tabuk o Elisa hostel o phasi chai thwimani sombaino twi kwbangmano urpati lai tongkha. A thwinaisa nukhungni poribarni bororok tei alka kami amchaini bororokbo tongna. Kwbangmano tini urpati lai tonglaikha ekdom. Tangwi thwina nang, abo warden ni se dus, abo keboni dus kwrwi hinwi. Tini baksa baksa warden no majra berlai tongkha, ha, warden se bwtharo, o Elisa ni dus kwrwi. Kwbangma omo hai khe tini kok silchalaiwi, kok banglaiwi, tini chini Tiprasa bai Tiprasa no tini khi eklaima hai khe eklaiwi tonglaikha. Hwnkhe aboni bagwino ang tini o video ni through te srai srai kheno sanani muchungo. Ang puilano sanani muchungo, kwbangmano chini Tiprasarok alka bosongni bororok bai bwtharjakha. Norokbo saimana, thangnai bosorogo chini khoroksa officer Biswajit Debbarma, bobo lamao wanjwirok bai bwtharjakha. Tei Madhobari rogo chini bororok choba khlai phuru, CIB ni choba khlai phuru guli rijak kha, bohok twi silai guli rok hapbai kha, ha, tei omo simiya chini TSR khoroknwi, ha, dui tara, ek tara kogwi khiklai rijak kha, kwbangmano bwtharjak kha, kwbangmano thwikha chini bororok, hai diba? Phiyaba chini bororok omo hai phuru khe jephuru alka bosong bai bwtharjak phuru, hai khe ba dera rijak phuru hinkhe chini bororok aphuru khe sarakya, aphuru khe kirijak laio, aphuru khe bukhuk suchi bai supjakma hai kebo phano thaisa phano kok pung rakya. Phiyaba tini o hostel o chini bukhukjwk Elisa Debbarma kotok soroi thwio hwnma rok himano twi khe tini kwbangmano chini bororok khi ekma hai eklai tonglaikha. Abo warden si bwtharo, ha, warden ni dus, warden no case khlaina nangnai, warden ni mungwi, ha, case file khlaina nangnai, podre pod omo hai kwbangmano Tini chini bisingono Tiprasa bai Tiprasa no tini kok banglaiwi majra belaiwi tonglaimani chwng kwbangmano tini obo mangse YouTube khulok naikha hinkhe obo mangse chwng kwtal kwtal update rok tini chwng manwi tongo. Hinkhe baksa baksa salaima bo khwnao warden belai kheno thamchi kutung, bo borok chaya, ha, guardian rok thangwi kok sana hinwi thangphuru rok se lathi rok haro, lathi rok ri rok hinwi bo kwbangmano chwng khwnakha tei social media rogo chwng nugwi tongo. Hinkhe kok kwrwi abo to omo hai lathi phano ri khna, hai diba lathi phano har khna. Hinkhe phiyaba tini main murda tamo obo se takhuk tei bukhuk song. Bo thwimani hai khe bo kotok soroi thwimani main topic abo bomo hai khe thwi khna. Na a hostel ni warden da bwthar khna. Hai khe ba o Elisa Debbarma boda sak sak kotok soro khna. Hai diba? Omo se chwng kaham kai puila swkang chwng chethrowi chwng naharna, mane uansugwi naharnani nango. Tini thik ase warden bo kaisa student rokni barja najak, jemon nok nukhungo buma bupha hai khe bono hostel o kaisa barja rijak student rokno naikini khainani bagwi, ha, naikolnani bagwi kaisa bono warden chongjakno hostel ni bisingo joto kisu daityo bini thani rijakno kok kwrwi. Hwnkhe hai phano ang tini o video ni through te sana muchungma hwnkhe baksa baksa hoito ani kokrokno chaya hinwi phano uansugwi tongmano ba chajakya wngwi bo tongmano. Ang jeta ang personal ang je uansugwi nai naimani hai khe ba bujiwi naimani hinkhe abo o jaga o warden ni bo mane ang khe dus nukjakya omo se. Tini Elisa bo Tipra, sorry, bwrwino, warden bo tini bwrwino, hai diba? Borok o bwrwi bai bwrwini bisingo tamo parthoko tongba? Kunu parthoko kwrwi. Example lomdi tabuk. Tini warden bo chwla, ha, tini Elisa to bwrwi. Phiyaba warden bai o Elisa hamjaklaiwi tongkha hinkhe ba, tini o warden bai kaijakya hinwi tini o Elisa bo phasi chawi thwi mano. Phiyaba omo hai to wngnani kok kwrwi. Tini warden bo bwrwino, thwinai bo bwrwino, hwnkhe borok bwrwi bai bwrwini bisingo kunu hamjaklaima bo kwrwi, kunu girlfriend bo boyfriend bo kwrwi. Bahai khe le o warden jwk khe o Elisa no mane bwthar mankhana. Omo se khapani takhuk tei bukhuk song, obono se chwng toitho hai khe ba chwng research khai nainani nango. Hai diba? Tini kwbangmano warden no dus belai tongo. Warden se bwtharo. Kok kwrwi warden bo kaisa pita mata haino, kaisa friend haino naikolnai hostel o student rokno hai diba? Tini bo tamoni bagwi le tini o Elisa no bo omo hai khe phasi chariwi kotok soriwi bwthar tongnani nangnai ba? Ani mote ang je uansugwi naima hinkhe ang kunu confuse phaijakya. Hai diba? Tini o Elisa to 13 12 bosor da bwswk bo wng khwnao. Aswk sikla jukpoti bo wngya khu. Ha? Tini bo bai warden bai bo hamjaklai tongkha hwnkhe se ang thaisingo nono saka, obo hai gulmal wngmani bisingtwi thwi manani ba lachijagwi thwinani. Ang nwng bai kasik kasik ya lachio hwnwi phano thwi mano, hai diba? Hwnkhe omo to borok bwrwi bai bwrwi se tini. Naikolnai bo bwrwino, thwinai bo bwrwino. Hwnkhe a jaga o le a warden ni tamo bwtharmung hai khe ba hamya khlaimung mane tongba, ang khai nukjakya omo se. Kwbangmano omo hai hostel rogo, ha, mwtai hamya rokni phano akorson wngwi mano. Hai diba? Chwng hostel rogo thangkha hwnkhe, chwng ba agi cherai phuru rogo hostel rogo porikha hwnkhe, kwbangmano hostel rogo bhut rok, bhut pesa rok nukjago. Baksa baksa imango rogo no thwi tongma rok, thwi thangma rok bo nugo. Hai diba? Hwnkhe obono ang tini sana naimani hwnkhe omono. Chwng bai chwng simi khi eklai tongkha tini. Ha, chwng bai chwng simi kok banglai tongkha tini. Hwnkhe omo hai khe bahai khe chalainai ba? Ha, bahai khe chalainai? Tei chwng aroni bisingo chwng nukha chini montri sir Roton Lal Debbarma bo, sorry, Loton Lal Nath bo phai thangpaikha. A student thwimani no toitho khainani bagwi bahai khe thwikha. Ha, sabo bwtharkha. Obono toitho khainani bagwi phaikha, norok bo nukbai khna. Hwnkhe ang tini obo bo sana muchungo. Chini borok aswk kaham kaham officer rok thwi tongphuru khai, kebo montri phano o bwtharnaini nogo thangwi toitho khaimani nukjakya. Hai diba? Nu nukjak, ale nukjakya. Alka bosongni borok, chini borok officer kotor kotor bwthar phuru khai, omo hai montri rok a bwtharnaino romna bo chesta naiya, tei a bwtharnaini nogo thangwi bo tangwi nwng o borokno bwthar hwnwi bo thangmani nukya. Phiyaba tini khoroksa warden jwk bo Debbarma wngwi tini omo hai khe o montri rok phaiwi bono sikiri sokro khaipaimani, toitho khainainani hinwi naiphaimani abo tamo ba? Abo ani mote hwnkhe ang belai kheno chajakya. Karon chini Tiprasano se teibo abo hamya o, mane ekdom thwinani lama o se mane tlangnani omo hai position ang le nukjago. Chini amswk officer kotor kotor thwi tongphuru khai kebo montri phano o bwtharnai rokno sobo songya. Songna karwi re jara yak tisanai, jara andolon khainai, bo se guli rijaknai. Hai diba? Hwnkhe obono tini o warden bo khoroksa Tiprajwk, o thwinai bo tini Tiprajwk. Hwnkhe tini chini Tiprajwk bai Tiprajwkni, Tiprasa bai Tiprasani gothona o khai phasinai aphuru khai joto montri rokno romnani bagwi bono phesok kari da mano, bono phasi da ri mano, bono lock-up o dai da mano hinwi phailaio. Jephuru alka bosongrok chini borok kaham kaham rok bwtharjak tongphuru khai, aphuru khai sudu Tiprasa rok simi barsa laio, andolon khlaio, ha, phasi rina nangnai, ha, phasi rwya khai wngya hinwi simi chini Tiprasa rok simi se barsa laio. Phiya o tabuk khe o jaga montri Loton Lal Nath bo phaijak tini. Hwnkhe ang khai abo ani mote hwnkhe belai kheno chajakya. Karon chini Tiprasa hinwi tini bo omo hai Tiprasani bisingo Tiprasa mane hamya khainani plan si bwle ani mote hwnkhe uansuk naimani hwnkhe. Norok le bahai bo wngjak, norok le bahai bo uansuk, norok comment box o comment khai sahnani ta pok bai jadi khapangni takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe obono tini thwinai to thwi thangkha hai diba? Tini warden bo kaisa aro daito najak thik ase student rok bagwi. Hwnkhe tini o warden bo tini ani mote hwnkhe bobo omo hai khe phasi riwi rokno ang le bwthar ya na ang khe obo hai rok uansugo. Norok le bohai bo uansuk bai. Tini o thwinai se to bo thik ase thwikha. Ha, ma mwtai hamya rokni akorson manwi de thwikha. Hai diba, omtwi rok phano wngwi tongmano. Tini o warden bo tam kanuni bo bwtharna ba bini thani o thwinaini thani o rang kunu kuthi kuthi bo kwrwi. Ha, chwla buya, bwrwi bai bwrwi si tini. Ang norokno thaichingno saka, hamjaklai tongkha hwnkhe se kaisa bejo wngwi thwinani. Hai diba, oro kuno bwrwi bai bwrwini bisingo tamo hamjaklaino tongna ba? Ha, kuno hamjaklaimung bo kwrwi. Hwnkhe aboni bagwino chini Tiprasa bai Tiprasa tini obo hai khe khi eklaiwi, tini bono bo dus belaio, bono bo dus belaio. Omo hai khe tonglaikha hinkhe alka bosongni borok rok kha yapha pwtam, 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 pwtam khe tam mano. Aro bisingo bwlam chikonsa ma hwnkhe tam khaina saida man, borok teibo chap rinai aphuru khai, lagao. Bono bwtharo, bono hai khlaio, bono irai khlaio hwnwi teibo alka bosongni borok rok khai phan rinai. Hwnkhe oborokno khai chini borok rok khai uansugwi naiya, kaham khai cherwi naiya, chini borok bai borok da tam wnglai tongkha, ha, hamya lama bo da thang tongkha, omtwi rokno uansukya, wnglai khe wnglai sinai, chini borok bai borok khai bulai sinai, toklai sinai, je mansak salai sinai, je mansak hinlai sinai, abo kwrwi kha ekdom, kunu line kwrwi kha. Kunu system kwrwi kha, kunu rule kwrwi kha, kunu raida kwrwi kha. Hwnkhe omo hai wnglaimani chaya takhuk tei bukhuk song, chwng bai chwng no tini omo hai khe wnglai tongkha hwnkhe bono bo dus belaio, bono bo hai belaio khe tonglai hwnkhe chwng bai chwng no o gothona o chwng thwilainai, chwng bai chwng no tangkhrup lainai, chwng bai chwng no jail o hablaina nangnai, omo hai position o thang sogwinai. Hwnkhe aboni bagwino je wngna to wngkha, tangwi thwikha ba bahai khe bo phasi chana nangkha, ha, omorokno twi kisa dekson khaikhai hambo. Tini warden no mangno dus belai tongkha, ha, bo thamchi kamani bisingtwi ba bo kisa berano chapmai wngwi bo joli phu mankhana, lathi phano harjaktwi rwngkhna hai diba. Hwnkhe obono twi to aswk kok banglaiwi urr wngwi abo tonglaimani belai kheno chaya, abo kwbangma sara world o abo tabuk viral wngwi tongkha, viral wngwi. Hwnkhe aboni bagwino jeta wngkha, ha, oborokno chwng thanda khaiwi jara sinai nuknai kotor kotor bororok oborokno domon khai mankha hwnkhe, oborokno chabwi twi mankha hwnkhe belai kheno chanai ani mote hwnkhe omo se. Hwnkhe norok le bahai o Elisa thwimani no twi norok le bahai uansuk, tamo hairok norok uansugwi tong tei bo bahai khe thwikina o warden ni da dus norokni tomungno nokni uansukmungo kaisaswk norokni bujimung hai khe ba sawi manmung phaikha hai khe ba tongkha hinkhe o video ni comment box o comment khai sahornani ta pok baijadi. Tini ni video oro no pari risinai, haino hai kwtal video o norok bai malai phinai, jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi, Tiprasa ayuk lakthung, jotono no khulum baikha.